السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، ثم أما بعد. Meɛruf ay aytma ɣur-neɣ deg ddin d leɛwayed-nneɣ, annu mi ara truḥeḍ ad tẓureḍ akka aḥad al-aqarib, sawa'an d leɛmum-ik, neɣ sawa'an d lexwal-ik, neɣ sawa'an d imawlan-ik, neɣ d lǧiran-ik, neɣ d leḥbab-ik, ayyan kan. Cci tɛelmeḍ atan tettedduḍ di Bengui, ضيف عند أحد الأقارب. Meɛlum ɣur-neɣ ay aytma annu ilaq ad nheyyi iman-nneɣ, aheyyi lɛali i ilaqen. Wahuwa annu ilaq ad telseḍ llebsa lɛali, ilaq ad texdmeḍ lparfum, rriḥa lɛali, ilaq ad tawiḍ did-k kra, mi ara tleḥqeḍ ar dinna, ur tettekcameḍ ara ḥaca ma testɛeḍneḍ, ḥaca ma tesṭebṭbeḍ. U mi ara tkecmeḍ ar zdaxel, ilaq ad tsellmeḍ f imawlan-is. U mi ara k-steqblen, ur tesɛiḍ ara ḥeqq ttaṣerruf, anagar ma fkan-ak-d lidn, ثم تحسن الضيافة وتحسن الكلام did-sen. Wa i ḥusn ḍḍiyafa, mi ara d-ili nruḥ akka ḥedd d laqarib-nneɣ. Ulac ay aytma ḍḍayf axir, asmi ara tiliḍ d ḍḍayf عند الله جل جلاله. Ḥetta Allah جل جلاله yesɛa ḍḍuyuf. Ṛebbi lɛalamin yesɛa ḍḍuyuf. وهم ضيوف الرحمن. Ilan yesteqbil-iten-d Ṛebbi lɛalamin di أفضل مكان وأفضل بقعة deg lqaɛa-ines, وهي المساجد. Akken i d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: أفضل أو أحب البقاع عند الله المساجد، وشر البقاع عند الله الأسواق. Wa meɛlum zi-s. Lemxeyyer imukan ɣur Ṛebbi lɛalamin, yellan yesteqbil-id Ṛebbi lɛalamin zi-s ḍḍuyuf. Nekni aql-aɣ dayi ay aytma deg uxxam Ṛebbi, aql-aɣ deg uxxam Ṛebbi d ḍḍuyuf-ines. ضيوف عند الله، ضيوف عند الرحمن. Fa Ṛebbi lɛalamin yesteqbel-aɣ-d deg umkan-agi yellan أفضل بقعة، مكان deg lqaɛa-ines merra i yettḥibbi Ṛebbi d ixxamen-is. Fa ma yella ay aytma ixxamen n lɛibad, ixxamen n lfamilyat, d laqarib, d leɛmam, d laxwal, mi ara nruḥ ɣur-sen d ḍḍuyuf, nettheyyi-d iman-nneɣ i wakken ad nili على أتم استعداد. فبيوت الله عز وجل ay aytma أولى. I wakken ad nheyyit iman-nneɣ, i wakken ad nas ad nruḥ ad nqabel Allah جل جلاله. Nteddu ad nqabel Ṛebbi lɛalamin, aql-aɣ d ḍḍuyuf ɣur-s. ولهذا ay aytma iwwi-d نتأدب بآداب المساجد. Akken i tella ḍḍiyafa, mi ara truḥeḍ d ḍḍayf ɣur n ḥedd, ilaq تتخلق وتتأدب بآداب الضيافة. Qqaren-as آداب الضيافة. الله جل جلاله أولى i wakken تتأدب بآداب المساجد، لأنه aql-ik d ḍḍayf ɣur Ṛebbi lɛalamin. Fa ass-agi, إن شاء الله تبارك وتعالى, ad nedker aytmaten-nneɣ بعض آداب المساجد, u ad nedker بعض الملاحظات yellan nettɛiwid-tent دائما، لأنه دائما nettwali-tent d lmuckil في جميع المساجد. D lmuckil yellan في جميع المساجد. ولكن من باب قول الله عز وجل: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Lmumen ay aytma, saɛa saɛa iɣeffel. Maɛlic, ad t-id-nḍekker, ad t-id-nesmekti, ad d-nḍekker win i iɣeflen, wa ad nesseɛlem win i ijehlen. Lmasajid ay aytma, uqbel ad taseḍ axxam n Ṛebbi, ilaq ad tata'addab, sɛant kra n ladab, i wakken ad taseḍ d ḍḍif ɣur Ṛebbi lɛalamin. Tiliḍ d ḍḍif عند الله جل وعلا. Lḥaǧa tamezwarut ay aytma, xaṣṣatan ṣalat lǧumuɛa. Xaṣṣatan ṣalat lǧumuɛa. Lḥaǧa tamezwarut ay aytma, mi ara taseḍ axxam n Ṛebbi, ilaq ad telseḍ libas lḥasan, libas lǧamil, ad theyyiḍ iman-ik s llebsa i yellan tecbeḥ. Mačči ilaq ad tili akken d tajdidt tuɣiḍ-tt s tḥanut, la, ilaq d llebsa i yellan tecbeḥ, d llebsa i yellan telha, d llebsa i yellan yewwi-d amek ara tqableḍ zzit Ṛebbi lɛalamin. U d Ṛebbi i d-innan: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. Yenna-yak a bnadem, mi ara taseḍ axxam n Ṛebbi, cebbeḥ-d iman-ik. خذوا زينتكم, zzina yeɛni cebbeḥ-d iman-ik, jemmel-d iman-ik, i wakken ad taseḍ ad tqableḍ Ṛebbi lɛalamin جل جلاله. Nniɣ-d ay aytma deg tazwara, mi ara truḥ tettedduḍ ar ḥedd lexwal-ik, leɛmum-ik, neɛlem akka annect-a merra, nnuɣ ad lseɣ llebsa lɛali. وما أدراك, ma yella yiwen iɛlem yesɛa mawɛid, waḥid lmudir, neɣ mawɛid, waḥid d lwali, neɣ mawɛid ad t-id-tafeḍ, yeɛni ad iheyyi iman-is أتم الاستعداد. Walakin mi ara d-yas axxam n Ṛebbi, akka kan, ad behluli kan, akka ad d-yas kan. وأعظم من ذلك ay aytma, wiyak-nni i d-ittasen s llebsa n lxedma. T-id-tafeḍ akken kan s ubluẓur-nni n lxedma kan akka, yeččur d aɣebbar, neɣ d amikanisyan, yeɛni s llebsa i yellan tewsex. وأعظم من ذلك ay aytma, wallahi, nessen-iten d lɛibad. T-id-tafeḍ ixeddem d sserdin, lxedma n sserdin ay aytma, twalam yeɛni, wa d-yas ad iẓẓal s llebsa-nni akken. Ur d-iwwi ara ay aytma, wallahi ma yewwi-d. Ur d-iwwi ara. Ad taseḍ s llebsa i yellan ur tlaq ara, mi ara temlaqaḍ Ṛebbi lɛalamin. Fa d Ṛebbi i d-innan ay aytma, من آداب تأدبا مع الله. تأدبا مع الله. Taseḍ s llebsa i yellan telha. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. Wa telseḍ llebsa i yellan tester. La kra waytma-tneɣ ad d-yas s llebsa i yellan, wallahi, taẓallit-ines ma tettwaqbel. Mi ara d-ggalleɣ s Ṛebbi, wallahi, taẓallit-ines ma tettwaqbel, wallahi, taẓallit-ines ma tettwaqbel. Neẓra kra ccabab ad d-iles aserwal, icerreg, ibṭa, ibṭa, ibṭa deg tgecrar-is. Aserwal-is ibṭa, ɛafwan, ibṭa akka deg imessaṭen-is. Yeɛni lɛawra-ines tban, lɛawra n urgaz tban. Deg ssurra-ines, deg tmiṭ-is, am idin tgecrar-is. Mi ara d-ilin imesṭan-ik icerreg userwal-nni, ittban-d umessaṭ-ik. Lɛawra-inek لم تأت بشرط من شروط الصلاة، وهي العورة. Taẓallit-inek tebṭa a gma, tebṭel. U mi ara tẓalleḍ s userwal icneq, ad tseǧdeḍ, wa tban-d ḥacakum ay aytma, lɛawra-inek sdeffir. Taẓallit-inek tebṭel. Ucu ur d-ttqabaleɣ ara Ṛebbi, sxedmeɣ leqder, leqder ara sxedmeɣ بأحسن لباس, akken i xedmeɣ leqder. Maɛlic, ad nexdem leqder i lɛibad, leqder lɛali. Ad d-aseɣ ayan kan yiwen akka ad t-qableɣ akka, ad aseɣ s llebsa lɛali, ad t-qadreɣ, احتراما له. Walakin الأولى, i wakken ad tqadreḍ d Ṛebbi lɛalamin. فهو من آداب حضور المساجد، لباس أحسن، لبس أحسن الثياب. كذلك ay aytma الوضوء من الآداب، يستحب أنه الإنسان ara d-iffɣen deg uxxam-is, ad ittweḍḍa deg uxxam-is. U yerna ur k-ittruḥ ara lajer, ur ḥerrem ara iman-ik lajer. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: إذا توضأ أحدكم فأحسن الوضوء ثم عمد إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة، فكل خطوة يخطوها ترفعه درجة، وكل خطوة يخطوها تحط عنه سيئة. Win ara d-ittweḍḍan deg uxxam-is, tusiḍ-d axxam n Ṛebbi, ttweḍḍa deg uxxam. Lmayḍa ay aytma, lmayḍa deg laṣel, lmayḍa-yi i menhu temmug? Temmug i win yellan d amsebrid, ur ittaf ara anda ara yettweḍḍa. Win yellan ibɛed, win yellan d amuṭin, ur ittaṭṭaf ara, أكرمكم الله, aman n tasa, إلى آخره, d amuṭin, ilaq ad ittweḍ dagi lweqt. Di temmug lmayḍa, d wid laṣel lmayḍa. Yiwen ineqḍ-as lwuḍu dagi lǧameɛ, ad iɛawed ad ittweḍa, walakin teffɣeḍ-d deg uxxam-ik, ur tettweḍaḍ ara, ur tettweḍaḍ dagi lmayḍa, ur tɛeṭṭel akumbruma, ur tɛeṭṭel. من الأدب aytma ad tettweḍiḍ deg uxxam, wa ad yettwattawi-d lajer. Kul mi ara tɛeṭṭleḍ akka s uṭar ayeffus, ad k-irfeɛ Ṛebbi deg ddaraja. Mi ara tɛeṭṭleḍ s uṭar azelmaḍ, Ṛebbi lɛalamin ad k-ikkes sseyyi'at. Cuf aytma acḥal i nettḥerrim fell-aneɣ lxir ur d-nuɣal s lexbar. Wi من الأدب. ثالثا aytma كذلك من الأدب أنه mi ara d-yas yiwen axxam n Ṛebbi, يأتيها بسكينة ووقار. Mi ara teffɣeḍ deg uxxam-ik, ur d-ttazzal ara d tizli ar lǧameɛ. Wa tleḥqeḍ ar lǧameɛ, ad tẓalleḍ, wa tesselhateḍ. Inna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام: إذا أتيتم المساجد فأتوها وعليكم السكينة. Arwaḥ-d ar lǧameɛ a yemma, di lɣerḍ-ik, بالسكينة. Arwaḥ-d weḥda weḥda. Walakin للأسف الشديد, kra waytmaten-nneɣ wwin kra leɛwayed yellan diri-ten. Ad iqqim deg berra, neɣ ad iqqim deg lqahwa, neɣ ad iqqim dayen ad ikkat latay dayen waḥid d lkawkaw, mi ara d-issen liqama, imiren ad d-ittazzal. Imiren ara d-ittazzal. Neɣ ad iqqim deg berra, deg lqil welqal, balak ad d-yawi ayen ur d-iwwi ara, ulac acu ara k-isenfeɛ. D acu i txesreḍ a yemma, xir ma teqqimeḍ deg berra, dinna deg lqil deg lqal, waḥid lɣiba, waḥid nnamima, waḥid ayen ur k-inefɛen ara. D acu txesreḍ ma yella tkecmeḍ-d axxam n Ṛebbi, teẓẓuleḍ taḥiyyat lmesjid, teldiḍ lmeṣḥaf, teqraḍ ما تيسر من القرآن. I d-yenna Ṛebbi: فاقرءوا ما تيسر من القرآن. ما تيسر من القرآن. Ur d-yenni ara Nnabi عليه الصلاة والسلام: لئن يعمد أحدكم إلى المسجد فيقرأ آية أو آيتان من كتاب الله خير له من حمر النعم. Tɛerfeḍ d acu meɛna حمر النعم ay aytma? Deg ɛahd Nnabi عليه الصلاة والسلام, d alɣem, d alɣem, d azeggaɣ, d winna i lemxeyyer n ddawab, deg lweqt-nneɣ tura akka-yi, qis-itt matalan deg ṭunubilat i yellan d lemxeyyer. Ṭunubilat i yellan d lemxeyyer, deg lweqt-nni d tinna i d lemxeyyer. Nniɣ-ak ad taseḍ ad teqreḍ aya من كتاب الله, xir ma yella tkesbeḍ akka annect-nni. Xir ma teqqimeḍ deg berra, a yemma, tkecmeḍ ad teẓẓuleḍ taḥiyyat lmesjid, ddem lmeṣḥaf ad teqreḍ aya, آيتان من كتاب الله, wa tleḥqeḍ f تكبيرة الإحرام, neɣ ad teqqimeḍ deg berra wa tettazzaleḍ bac ad tleḥqeḍ تكبيرة الإحرام. أعظم من ذلك ay aytma, sellem-as ay aytma i lḥadit-agi i d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام. Akka-yi ay aytma, nettḍekkir-d i wiyak-nni i yesɛan leɛwayed-agi, nettɛellim balak win ur yessinen ara. Nnabi صلى الله عليه وسلم يوما yufa kra n ṣṣaḥaba ttelḥaqen-d en retard ar lǧameɛ. Neɣ mi ara d-kecmen ar lǧameɛ, ttḥibbin toujours ad iqqim d aneggar. Iqqar nekk ad qqimeɣ d aneggar, ad ttekkiɣ. Iqqim d aneggar, wa ad ittɛassa mani ikecmen, mani yeffɣen, akka lɛada-ines. Ittḥibbi ma yekcem d lǧameɛ, ɣas ukan ṣṣef lewwel ifreɣ, ṣṣef tani ifreɣ, ittḥibbi toujours amkan aneggar. Neɣ ma yelḥeq-d, ittḥibbi toujours ad ilḥeq kan ar liqama. Ma yelḥeq-d تكبيرة الإحرام, atan labas. Iwala-ten Nnabi عليه الصلاة والسلام, yenna-yasen: لا يسلم, ay aytma, mliḥ i lḥadit-agi, لا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله. Yenna-yak mazal kra n lɛibad ttأxxiren iman-nsen. طبعا عمدا, wigi-nni i yellan mtɛemmed, iẓra-tt Ṛebbi. D axeddam, matalan, iffeɣ-d deg lxedma-ines swaswa kan ad iẓẓel ad iruḥ, neɣ iṭṭef-it-id ubrid, neɣ akken ad d-ilḥeq, waya iẓra-tt Ṛebbi. Walakin waya tɛammudan, mtɛemmed akka d leɛwayed-ines. Ad d-yas ar lǧameɛ, ya imma en retard, ad iqqim akken i d-nniɣ akka, ad d-isel latay bya, ad d-isel, wa ad d-idimari, عمدا. لا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله. Qqaren-d lɛulama: حتى يؤخرهم الله، ya imma من رحمته, ad t-ixxer Ṛebbi deg ṛṛeḥma-ines, ad t-ixxer Ṛebbi deg lfeḍl-is, ad k-iǧǧ Ṛebbi ci d aneggar. Win tu? Lɛibad merra ad d-isezwar zi-sen akka, ad sen-d-ifk ayen inna d lxir. Ma yella kra n lebla, ad irfeɛ fell-as lebla. Ma yella deg ḍḍiq, ad d-ifteḥ Ṛebbi fell-as. Cci ad k-iǧǧ d aneggar. Iwacu? Teǧǧiḍ Ṛebbi d aneggar. D Ṛebbi i d aneggaru i kkleɣ ɣur-k. Ad d-zwareɣ deg lecɣalat-iw merra, umbeɛd ad d-asuɣ, mazal yesɛa lweqt. فإذا فرغت, Sidna Ṛebbi lɛalamin, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu, فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. D axeddam i yella tella tayma, ad k-iɛin Ṛebbi. Ma ara tfakeḍ lxedma-inek, ṛwaḥ-d. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض, qeṭṭeɛ ccɣel-inek. Walakin teqqimeḍ tfarɣ ccɣel, Ṛebbi teǧǧiḍ-t d aneggar. Fa yenna-yak Ṛebbi ad k-ǧǧeɣ d aneggar. لا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله. فمن الآداب, aytma, mi ara d-yas yiwen, ad d-yas وعليه السكينة, u ad d-yas ad iẓẓal rakɛatayn, i d-iqqar Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. Ad tẓalleḍ snat n rkaɛit, u ad teqqimeḍ ad teqreḍ Lqur'an, u ad tṣebbḥeḍ, u ad tḍekkreḍ Ṛebbi, ur tettcewwiceḍ ara ɣef lɛibad. Wayi كذلك من آداب المسجد. Aql-ik a yemma mi ara tkecmeḍ axxam n Ṛebbi, axxam n Ṛebbi, ur tesɛiḍ ara ḥeqq ttaṣerruf, txeddmeḍ ara akken i tebɣiḍ, mačči d lqahwa a yetma. Ilaq ad nɛeḍmet ixxamen n Ṛebbi. Ilaq ixxamen n Ṛebbi ad sɛun lferq gar ixxamen n Ṛebbi, gar leswaq. Ilaq mi ara teffɣeḍ axxam n Ṛebbi, axxam n Ṛebbi tesɛiḍ ḥeqq ttaṣerruf. Nekni neqqar-d mi ara truḥeḍ yiwen d ḍḍif, axxam-is, ur tesɛiḍ ara ḥeqq ttaṣerruf, anagar s lidn-ines. Wala ara teqqimeḍ deg umkan-ik, mi ara tḥerkeḍ seg umkan-ik. Ma ur k-d-inni ara iyya tfeḍḍel, ur tettekcameḍ ara. Ṣṣeḥ neɣ xaṭi a yetma? Ma ur k-d-inni ara tfeḍḍel, ur tettḥerrikeḍ ara. Iwacu ur tesɛiḍ ara ḥeqq ttaṣerruf? Dagi deg uxxam n Ṛebbi kadalik a yetma ur nesɛi ara ḥeqq ttaṣerruf. Aql-aɣ deg uxxam n Ṛebbi. Tesɛiḍ yiwet lḥaǧa kan ad txedmeḍ-tt. Iqqar-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: إنما المساجد بنيت. Iwacu? Iwacu i d-bnan ixxamen n Ṛebbi? بنيت للصلاة ولقراءة القرآن وللذكر. Mačči win i yufan ara amkan deg lqahwa, anda yas anda ara d-iqeṣṣer, ad as ad nejmaɛen deg tlata deg rebɛa, ad ṭṭfen cwiṭ, wa qqimen ad ttqeṣṣiren. Mačči wakken i bnan axxam n Ṛebbi. Wa tcewwect f lmuṣelli, yiwen yettẓalla, ur ttehder-d deffir-s, teryeɛṭ-as taẓallit-is, tesruḥeḍ-as lxucuɛ-ines. Wayi من آداب المساجد. Mi ara d-nekcem ixxamen n Ṛebbi, ilaq ad nessen akken i s-qqaren ssakina. Ilaq ad tili d ṛṛeḥma. Ilaq ur d-nessal ara ttecwic-nni i yellan deg leswaq. Wa ad d-ittɛeyyiḍ deg tama, wa ad d-ittɛeyyiḍ deg tama. Ḥetta kan annect-a ur iǧuz ara. Ḥetta kan annect-a ur iǧuz ara. ولهذا قيل عن النبي عليه الصلاة والسلام كما قالت عائشة رضي الله عنها. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam illa d ttaǧer, neɣ xaṭi? Illa d ttaǧer. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam كان يتاجر بمال خديجة. Walakin d acu i d-tenna Ɛica رضي الله: ولم يكن صخابا في الأسواق. Issers sselɛa-ines ad iqqim ad ṣɛidet aya winna, aya ssa, aya winna, d ayen lɛali, d ayen n diri, d ayen. Wayi ittili deg ssuq, deg uxxam n Ṛebbi xaṭi. Deg uxxam n Ṛebbi, mi ara d-ikcem yiwen, ilaq ad irtaḥ, moralement ad isḥus. Ad isḥus ssakina, wul-is ad irtaḥ. Wayi تأدب من آداب المساجد. Kadalik, ay aytma, من آداب المساجد. Iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: من أكل ثوما أو بصلا فلا يقربن مصلانا. Win yeččan lebṣel, win yeččan tiskert. Ččet lebṣel, ad teččeḍ tiskert, lḥaǧa i yellan d leḥlal. D lḥaǧa i yeḥrem Ṛebbi. Walakin meɛlum, ay aytma, annu lebṣel d teskert tettriḥ, tesɛa rriḥa. Ma yella teččiḍ lebṣel, teččiḍ teskert, teqqimeḍ zdat n yiwen ad iẓẓal, yeɛni ad d-iserreḥ rriḥa n lebṣel. Tenna-yak Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, win yeččan tiskert, win yeččan lebṣel, ur d-ittas ara ɣer lǧameɛ, ur ed ara aytma-k. Wayi menhu? Win yeččan lebṣel, win yeččan tiskert. D acu ara d-nini win ara d-iɛassen deg tewwurt deg berra, deg tewwurt yettɛassa liqama, yettɛassa ad iqeyyem ccix s wacu? S ugaru. Ad k-yini ɛfes ad d-wteɣ agaru uqbel ad iqeyyem ccix. Wa tkecmeḍ akken s ddexxan-nni, wa teẓẓalleḍ zdat n yemma-k, wa t-id-tdewwxeḍ s rriḥa n ddexxan. Mi ara tseǧdeḍ, wa tesnufseḍ deg ṭṭapi-nni, wa teǧǧeḍ rriḥa-nni n ddexxan akken sufella n ṭṭapi. Ur k-teɛdit aytma-k, anda-t ladab? D kečči a yemma, lukan ad k-d-iniɣ tura tettudduḍ ar aḥad laqarib, ur tettkeyyifeḍ ara ddexxan, liannu ad t-id-tqableḍ akka s ddexxan-nni akka, ur tɛelmeḍ ara. Xaṭi, abadan. Ad k-yini nekki ad ččeɣ talazuqt-nni n lefliyu. Ad ččeɣ talazuqt-nni n lefliyu. Iwacu ur tettetteḍ ara talazuqt-nni n lefliyu, ma s axxam n Ṛebbi? Xaṭer axxam n Ṛebbi, ad s-k-yebdex. وهي من آداب المساجد. قبل هذا aytma, nesɛa جمع تبرعات لفائدة الجمعية الدينية لمسجد الرحمة، تاوريرت أوبران، بلدية بوخليفة، والله لا يضيع أجر المحسنين. كذلك aytma, من آداب المساجد النظافة. Tizdit aytma. وما أدراكم ما النظافة. Ulac ddin ay aytma, ulac ddin deg lqaɛa Ṛebbi i yettweṣṣin lmumnin, ha? S nnaḍafa, s tizdit, annect n ddin n Lislam. Annect n ddin n Lislam. Wayi mačči deg yixxamen n Ṛebbi kan, kullec. Acimi ara taseḍ axxam n Ṛebbi a yemma? Yeɛni, billahi ɛalaykum ay aytma. Wayi ur d-neqqar ara kan acku d ddin, acku wayi d leɛqel. Billahi ɛalaykum ay aytma. Ur tufiḍ ara anda ara tekkseḍ icaren-ik am illan tekkseḍ deg uxxam n Ṛebbi. Nettaf icaren deg uxxam n Ṛebbi. Tufiḍ ara anda ara tekkseḍ icaren-ik am illan tekkseḍ deg uxxam n Ṛebbi. Ur tufiḍ ara anda ara tekkseḍ lusex-inek am illan tekkseḍ deg uxxam n Ṛebbi. Tewwiḍ taqerɛunt n waman did-k, maɛlic, awi-tt-id ad tessuḍ. Mi ara tfakkeḍ a yemma, awi-tt did-k, wacu ad s-tegreḍ-tt-id deg uxxam n Ṛebbi? Ttafeḍ tiqerɛunin ttṭeyyarent da, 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 iwacu? Mi ara truḥ tciḍ ḍif anda yiṭel, aǧǧ-d lusex-inek dinna ɣur-s, muḥal. Deg uxxam-ik wala ma tɛelqeḍ. Deg uxxam-ik wala ma tɛelqeḍ annect-nni. فمساجد، فبيوت الله أولى لكي تعظم وتقدس وتمجد. Ad s-nefk lmakana-ines. D axxam n Ṛebbi, qqel-ik d ḍḍif ɣur Ṛebbi. D ḍḍif ɣur Ṛebbi. Ur taseḍ ad teswesxeḍ deg uxxam n Ṛebbi. Tkecmeḍ-d deg lǧameɛ s tqacarit wesxen. Ǧǧi-ten deg sebbaṭ-ik a yemma, amek ara tkecmeḍ akken s tqacar wesxen? Ur taseḍ ad teswaḥeḍ aṭapi, win ara d-isejden ur izmir ara ad isnuffes. Yettini-d balak qerḥen-iyi iṭarren-iw, neɣ sɛiɣ lehlak iṭarren-iw. Maɛlic a yemma. Tayi lmulaḥaḍa-ya nhedder-itt-id sɛiɣ, maɛlic. Awi-d yiwet n tqacar akka deg lǧib-ik d tazedyant. Mi ara tkecmeḍ, rnu-tt sufell n tqacar-nni mi tt-telsiḍ akken tekcem zdaxel usebbaṭ-ik. Mi bac ka yettini tannu min as-sunna, neɛlem akka annect-a min as-sunna, mačči nekk ara ɣ-tini min as-sunna. Annu min as-sunna, maɛlic, linsan, akken i s-qqaren sqacer, ma yebɣa lmasḥ ɛala lǧawrab, ad imseḥ f lǧawrab-ines, بالنسبة للمسافر والمقيم. Win i yellan d lmuqim, yesɛa lḥeqq ad imseḥ f lǧawrab-ines xemsa ṣalawat. Walakin mi ara tɛelmeḍ a yemma annu d tqacer-nni akken i tt-telsiḍ d tajdidt, tɛelmeḍ ɛala laqal ad teqqim deg sebbaṭ-ik yiwen wass akka akken d tazedyant. Walakin tqacer-ik a yemma qqiment 10 ayyam deg sebbaṭ-ik. Wa tis-nekki ad teqqat ad mesḥeɣ f lǧawrab, ayen ur teqqat akka annect-a d ssunna, wellah ma d ssunna akka annect-a. Wellah ma yenna-d nnbi akka annect-a, muḥal. Wayi muḥal ay aytma. Fa akka annect-a nettdekkir-d aytmaten-nneɣ. Kadalik ay aytma, min adab lmasajid, wi k-id-ittawin lwacul akka d imeẓyanen. Tura mmi-k, dderya-nneɣ ay aytma, lɛali ad tettwarebba deg lmasajid. Ulac amkan, lemxeyyer, anda ara tettwarebba annect n ixxamen n Ṛebbi. Walakin tɛelmeḍ mmi-k annu mi ara t-id-tawiḍ did-k, tɛelmeḍ yeɛni yettqimay tranquille, d lɛebd i yellan, d aqcic i yellan, yeɛni tranquille. Ad iqqim ad iẓẓal did-k, ayen ka k-d-iniɣ awi-t-id. Nekki ad k-d-iniɣ awi-t-id, wayi ur t-ttaǧǧa ara deg uxxam, awi-t-id did-k. Ad iẓẓal did-k, ad iruḥ. Walakin ma yella tɛelmeḍ mmi-k d lmucewwec, yeɛni ur ittaǧǧa ara win zdat ad iẓẓal, ur ittaǧǧa ara win deffir ad iẓẓal. Ad k-d-iniɣ a yemma, eǧǧ-it deg uxxam-ik, asmi ara d-ilḥeq cwiya akka, awi-t. Neɣ ḥetta wiyak-nni i yellan ttserriḥen di dderya-nsen, ttasen-d bla imawlan-nsen, umɛad ttcewwicen deg lmasajid. Wi ay aytma d axxam n Ṛebbi. Ma yella ur nefki ara leqder-is i uxxam n Ṛebbi, ulac win ara d-ifken leqder i uxxam n Ṛebbi annect n lmumnin. Axxam n Ṛebbi ay aytma, فيه تقام شعائر الله من صلاة وأذان وقراءة للقرآن وتسبيح وذكر لله عز وجل. Tigi d شعائر الله. Ma yella tɛeḍmeḍ deg wul-ik akka annect-ayi, d ddalil annu kečč d lmuttaqi. D ddalil ɛla annu kečč d lmuttaqi. Ur d-inna ara Ṛebbi: ومن يعظم شعائر الله فإنها من, nra as-d-ikemmlen, من تقوى القلوب. Win i yettɛeḍḍimen شعائر الله, ifka leqder, iɛeḍḍem ayen yellan, سواء من صلاة، مساجد، صيام، حج, ayen i yeɛnan merra lɛibada n Ṛebbi lɛalamin. Win i iɛeḍḍmen akka annect-a, d ddalil ɛla annu d lmuttaqi, yesɛa lxuf n Ṛebbi deg wul-is. Ma yella ad nesserwat deg yexxamen n Ṛebbi, d acu i lmeɛna-tha? Ma yella ur tcuf ayetma, tayi d lqaɛida, awi-d sɣur-i, tayi qaɛida. Teɛlem ayetma, uqra nɛeddi lumam, leǧnas-ayi tura ɣ-iɛeddan. Timura-yi tiberraniyin. Ad truḥeḍ iberdan-nsen d izedyanen. Iberdan-nsen d izedyanen. Ttwaṛebban. من ناحية النظافة, d izedyanen. Wwin-tt akka d leɛwayed-nsen. Nekni d ddin-nneɣ. Teɛlem ayetma, uqra nɛeddi leǧnas-ayi, asmi ara nefk lḥeqq deg uxxam n Ṛebbi, nefk leqder, dinna ara nɛeddi-ten. Li'annu aɛlem, winna ur ifkan ara leqder, win ur yellan ara d azedyan deg uxxam n Ṛebbi, meɛnataha mačči d azedyan ḥetta deg uxxam-is. Meɛnataha mačči d azedyan ḥetta deg berra. Tɛeddiḍ deg berra, teswiḍ lqahwa. Ifuk le jetable, ad t-id-terreḍ ɣer berra. Menhu i k-d-innan akka? D anwa ddin i d-innan akka? K-iqqar ur ufiɣ ara la poubelle. Ih, ɣas ukan ur k-d-xdimen ara la poubelle. Ɣas ur k-d-xdimen ara la poubelle. Yenna-k-d Ṛebbi ur k-d-xdimen ara la poubelle, tgerrit ɣer berra. Yenna-d Ṛebbi akka? Ur ɣ-ittkellix ara ayetma cciṭan. Ddem-it-id ayetma, ma tufiḍ ayen amkan tgerrit, ma ulac 15 kan, awi-t axxam-ik. Awi-t axxam-ik. Mi ur k-d-yenna ara Ṛebbi tgerrit ɣer berra. ونختم بهذا الحديث العظيم الجليل i d-yettbeyyinen قيمة النظافة. Iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: دخل رجل الجنة. Ikcem yiwen urgaz lǧennet. لا تحقرن ayetma من المعروف شيئا. Lxir, ɛemrek ad tḥeqreḍ lxir. Mačči obligé kan ad tḥuǧǧeḍ xems iberdan, acu as-teqqaten kan kan i uḍman ar lǧennet, lḥeǧǧ, lɛumrat. Mačči d akka, ur ḥeqqer ara ayen yellan d lxir ameẓyan, ur t-ḥeqqer ara. Cuf argaz-ayi d acu i yexdem, iǧazi-t Ṛebbi s lǧennet. Yenna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام, ikcem yiwen urgaz ar lǧennet. Ikcem-it Ṛebbi ar lǧennet. D acu i ssebba? Ssebba yufa yiwet n ccejra, iciṭ-ines akka iɣli-d ar ubrid, ijji-nni lɛibad ad ɛeddin. D acu i yexdem? Iɛedda-t. أزاحه, ikkes-it, i wakken ur ttwaɛdun ara waytma-s. Yenna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام: فشكر له, cekkeṛ-it Ṛebbi. Deg riwayatin, فغفر له وأدخله الجنة. D acu i yexdem? Yexdem عمل بسيط جدا. Ikkes lḥaǧa kan deg ubrid akka, tejjini aytma-s. D ddjaj, d lḥaǧa akka, tejjini tadbeḍt aytma-k, yufa-t tejjini, d ablaṭ, ikkes-it, i wakken kan ur ttwaɛdun ara aytma-s. Tura akken, للأسف الشديد, tterbiya tebɛed merra. Tterbiya tebɛed merra. Ruḥ أي مكان عمومي. Ruḥ أي مكان. Nesɛa imukan dayi, truḥ تتنزه، تتنفس, truḥ ci d lfamilya-inek, tawi-d dderya-inek, imukan akka ad lɛaben. Amkan i tufiḍ ad t-tafeḍ iwsex s tqerɛunin n ccrab, rnan rẓan-t dinna. Iswesx amkan-nni. Ruḥ amkan i tebɣiḍ. Ruḥ la plage i tebɣiḍ. Ur nesɛi ara imukan da lɛali dagi Bgayet. Ad iruḥ yiwen en famille akka ad yawi dderya-ines, ad truḥ tecci, ad teqqimeḍ zdaw n ccejra. Amkan i tebɣiḍ, tafeḍ tiqerɛunin n ccrab, tiqerɛunin n ccrab, yerna akken teddireḍ di l'expérience. Amkan i tebɣiḍ. Tterbiya taya, wellah ma d ddin akka d-iqqar. Dalil, d wiki ad yenṣer Rebbi lɛalamin zi-sen Islam abadan. Wallahi abadan. Ad aɣ-inṣer Rebbi asmi ara nqeɛɛed iman-nneɣ. إن تنصروا الله ينصركم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ma nɣeyyer iman-nneɣ, nqeɛɛed iman-nneɣ, ad nweɛdet iman-nneɣ, Ṛebbi ifka-d lweɛd. Ifka-d lweɛd, i d-ifka lweɛd, annu ad ɣ-inṣer fi leǧnas merra. إذن aytma, tayi تذكرة بسيطة فقط لبعض آداب المسجد, annu aytma, wayi d axxam n Ṛebbi, ilaq ad nesqum zi-s merra. Ilaq ad nesqum zi-s merra. Ur s-qqar ara kan tayi d lxedma n lleǧna ddiniya. Lleǧna ddiniya, aytma, mačči d ixeddamen, ttxelliṣ-iten ddula, neɣ sɛan lkunt, fi sabilillah, mačči am netta. Ixeddem umi ayen i yezmer. أي واحد, aytma, ad d-yas ad ixdem كمتطوع. Tufiḍ lḥaǧa deg uxxam n Ṛebbi akka, tewsex, ddem-itt, err-itt deg lǧib-ik. المرأة السوداء, tella yiwet n tmeṭṭut d taberkant, txeddem deg uxxam, deg lmesǧid n Nnabi عليه الصلاة والسلام. Taxeddamt. Wala ma tettwaxelleṣ ولا هم يحزنون. Ayen tufa deg uxxam n Ṛebbi, tettekkes. Asmi i temmut, aytma, asmi i temmut, temmut leɛca, wwin-tt ṣṣaḥaba, ad irḍu Ṛebbi fell-asen, ur xebbren ara Nnabi عليه الصلاة والسلام, li'annu ur bɣan ara ad t-dirunjin leɛca. Iɛedda lḥal. Wwin-tt, ssarden-tt, kefnen-tt, meṭlen-tt. Ẓuren fell-as, meṭlen-tt. Yiwen n wass akka, irumarki Nnabi عليه الصلاة والسلام أنه افتقدها. Ur d-tban ara, tɣab. Iseqsa fell-as, nnan-as: "Ya رسول الله, la temmut. Temmut, nẓul fell-as, nenṭel." Ini-as: "Ur yi-d-tennim ara. هلا أخبرتموني؟" Tɛelmem d acu i yexdem, aytma? Wallahi, iruḥ armi d ayen d uẓekka-ines, iẓul fell-as. Iruḥ armi d uẓekka-ines, mačči d leɛwayed-is, aytma, Nnabi عليه الصلاة والسلام, أي واحد yemmut من الصحابة, ur iẓul ara fell-as, ad iruḥ uẓekka-ines, tayi, iruḥ armi d ayen d uẓekka-ines, iẓul fell-as. Iwacu? Texdem lqima i uxxam n Ṛebbi. Cuf amek i tt-ikrem Ṛebbi, iẓul fell-as Nnbi. Iẓul fell-as Nnbi. Ma iẓul fell-ak Nnbi, idɛa-yak-d Nnbi s ṛṛeḥma, ṛṛeḥma, dduɛa-is mustajab. Idan, aytma, wi d axxam n Ṛebbi, ilaq ad nesqum zi-s merra-nneɣ. Ayen yellan teẓriḍ lḥaǧa d lmunker, d lmunker. Ur ttɛassa ara kan deg ccix. Tasṭeṭṭeṭ a ccix, lɛarf. Wa ccix, wa qemmuc-ik, d acu t-yuɣen? Qqnen ifassen-ik cci d lḥenni? Qqnen ifassen-ik cci d lḥenni? Teẓriḍ lmunker? Ṛwaḥ d acu? بالتي هي أحسن. Ṛuḥ-d ar ɣur-s, a yemma, wellah mačči akkenni. Ma iwi-d akkenni, iwi-d akka, iwi-d akka, iwi-d akka. Nekkni, maɛlic, ad nbelleɣ. Walakin, aytma, lbalaɣ-ayi, aytma, illa yiwen balak ur isisel ara, illa yiwen ur iḥḍir ara, illa yiwen ur iɛlim ara. Fa, akken i d-yenna Ṛebbi lɛalamin: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ilaq ad nemɛawanet merra, ad neṭṭef afus deg ufus, i wakken ad nefk lqima i uxxam n Ṛebbi. Ma nefki lqima i uxxam n Ṛebbi, ayen ara d-yasen akken d deffir s umɛad isehlen. إذن أكتفي بهذا القدر. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم.